Себебі инфляция төмендеп келеді. Нәтижесінде келесі жылы жалпы ішкі өнім 1,5%-ға өсім көрсетуі мүмкін. Алайда бұл аймақтағы саяси жағдай тұрақсыз. Геосаяси жаһандық және ішкі мәселелер экономиканың дамуына кері әсер етуде. WTA турнирінің реттеу сайысын сәтті бастады деп хабарлайды ақпарат тілшісі. Әлемнің 78-ші ракеткасы Зарина Диас дүниежүзілік рейтингте күзгі деген сияқты қосымша жалғану арқылы жасалады. Енді балалар, мен сендерге бір сын естім. Дағдарыстан соң оңалып келіп, оған салық және ақша несие саясатының өзгеруі сонымен қатар кредит. Балдар жиналды ма? Аха, кім келеді? Алло, дайынсың ба? Иә, мен дайынмын. Жарайды, спортпарда кездесеміз. Жарайды, сол жерде кездесейік. Айда, комсомол, отыр. Жаңалықтар. Ассалаумағалейкум, ардақты ағайын. Студияда жаңалықтар қызметі. Микрофон алдында Ақтілек Бітімбай. Қайсардың фанатысың ба? Да, фанат Қайсар. Кім жеңеді деп ойлайсың енді? Конечно, Қайсар. Барсик Абрилев, тағы берген. Тағы берген. Передается тілді. Уйбе поворотом. Гол! Нұрсұлтан қаласына келген қос команда кеше соңғы жаттығуларын пысықтады. Екі команда да финалды ойынға сақадай сай екендерін айтты. Естеріңізге салай қызмет Қайсар Қазақстан Кубогының финалына қосылды. Бұнда радио тыңдау үшін келдің ба не? Давай жұмысын түсе. Ой, аға, қызық. Бүгін Қайсар ойнайды ғой. Айнұрай, ойнаса ойнасын, күнде ойнап жүрген Қайсар ғой, не болып тұр? Ой, емай, аға, қызық. Бұл финалды жалғыз мен емес, бүкіл Қызылорда жалғыздар күтті ғой. Бұл финал біле білсең 20 жылдан кейін келіп тұр Қызылордаға. Басымды қатырма, давай жұмысын түсе. Привет. Привет. Пойдем болеть за наши? Да. Әрине, біраз голдар салды жүріп қой негізі. Осыған көп дайындық жасалды ғой. Жантимир, пошли с нами в футбол играть. Какой футбол? Сейчас же финал, Кайсар Атырау играет. А давай мы у тебя футбол посмотрим. Ладно, пошли! Балам, сегодня 6 октября. Запомни эту дату. Кайсар играет в финале Кубка. Этот день я ждал ровно 20 лет. Мам, можно мы на футбол посмотрим? Я Арине Булада Карандер. Осы күнде барша қызылордалықтар 20 жыл асыға күтті. 20 жыл бұрынғы жеңісіміздің нәтижесінде қаншама жергілікті футболшыларымыз тілеп ұшты.
әрбір қызылордалық тұрғындар Қайсардың жеңісіне мол сенімді. Біз Қайсармен әркез біргеміз. Қайсар бұл біз. Қызылорда Қайсармен бірге.